Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Lumbajong constituency keparlo Disama Jilangso ahavar ketharle asai kedeng kachesikpon. Thangthang achiklo niphai 12 arni Forest Department pen ketharle asai kachesik kedangji pu arjulongsi haladak kedo arat atum APHLC Central Committee aphan nangrapduntha pu arjulongsi akehai J I Kathar, Sukur Sing Timung, Rajen Timung, Rohit Kramsa, Deuri Teron, Khonsing Ronghang, Ritu Teron, Sonjoy Killing lapen klemdam rapet arisangho atum pen chelangsi kopi kosonma pu mathasi birta endamlo. Bangso asai kedengpon along rong asor pen nangkachethandun atengke nelitum aphan Forest Department pen nangtharlele aphrang Karbi Anglong Autonomous Council akehai Doctor Tuliram Ronghang katiki apel bogori abagan 30,000 hectare alongle lapen alangli kapangreng achainong farm alongle le aphrangsi tharledet tha pusi ningjepon. Haladak kedo arat atum aphai bang 300 sose aphai do pusi nangpachinidun. Lapen adunthu Karbi arong rong ni lapen Garo arong rong isi do. Alanglitum ladak kedo ningkan 16 lo pusi nangpachinidun. Hamren along DC asai hem pen Electoral Roll Final Draft Publication kapangdak. Amri lapen Rongkhang ST LAC kethak along polling station 14 kebat Members of Parliamentary MP abaha kilik kibi prapdappo. Nijang Karbi Anglong aphan ST Legislative Assembly Constituency hini kethakpon lake Amri lapen Rongkhang henlo. Pining 2024 MP anghoi aphan kilik kepadoji aphan voter list akimi pini Nijang Karbi Anglong DC asai hem along Election Officer Arnika Lekthepi pen kapangdak along National Party atum aphan phaponsi final electoral voter list keron asai dengponlo. Election Branch pen Election Officer Arnika Lekthepi pen kapangdakpon ke 1,01,11 Rongkhang ST LAC along voter list final electoral roll along pinso 64,863, arloso 63,800. Transgender 1, pangrumpet pen kadokave 1,28,664 armu aphai longponlo. Halapu 1,01,12 Amri ST LAC pinso 48,415, arloso 48,127, pangrumpet pen 96,542 armu aphai klangponlo. Kedamtang 2023 pen pining 2024 an akimi 2,713 voter list along thaponlo. Amri along polling station 129 along akimi 11 polling station pebat thusi kadokave 140 aphai polling station dolo. Halapu Rongkhang LAC along 129 pebat thusi kadokave 172 polling station longponlo. Non Amri pen Rongkhang kaparlo polling station pangrumpet pen 312 an piponsi voter epak kejokdunji aphan kedam kevang tebok muchot pen methang ador keso vote chojokdun longpo. Kedamtang 20,000 Vothatlangso ST LAC ahut ko-an ma keparlo arong do-an ta kai atengsi dothiplang pusi Election Branch along Election Officer Arnika Lekthepi pen pangdakpon. Khushbu Hazarika pu inut so-arlo api apo atum along dodundelo pu court along lamdon chetokdet aphi osomar atum kesung nang. Thangthang niphai 14 arni 21,000 Borjan constituency keparlo Rongkangthir arong mate Fishery Par anat kedo Potumoni Hazarika pen Lina Hazarika asopi akleng Khushbu Hazarika Singh pu 2010 aningkansi Indira Kumar Singh along chokadunjuisi ha Dimapur si dokoklo. Bonta aphi kopi koson pene banghini angbong kachetonte ajok api apo ahemsi chevangthusi api apo atum ta asopi pinak amat alomso aphan ahem alongle alongsi chepekponlo. Bonta apinan Indira Kumar Singh pen kopi koson pene kachetonte kaike kachebohong ajok pen osomar atum kesungdun nang. Khushbu Hazarika Singh alangli inut Rongkangthir English School Private alongsi lo than bangphi tangte non asomar banghini dokok aphi tame kopi koson mate bang alam karju pen tong ahem chelang ingtungtedet ma pusi karju pedopon. Isi ningduk alam asopo aphan chelangponpesi aphi Lina Hazarika ahem along nangtoijuilo. Labangso angbong Putumoni Hazarika asopi aphan chethan chepare damtha arjuje bang alam karju pen api apo atum aphan nanglangle pusi akoi pipon. Lason angbong penang an lamthe chepangjar ponlo, kejutsi ke api apo atum aphansi police along tame case kepiji aphan bor-ilo. Adunthu India mate non judicial along central notary public along aron ateng pen lamdon chetokdetlo. Lamdon along kejongpon pini pen anparke chedam nangne chevang nangne lapen sonsuri akam le do tame cherap nangne lapen asopo aphan aphi Lina Hazarika atumsi lana ponpo pusi lamdon chetokponlo. Tangte lapuson inut lo thanbangpi jongsi lason pute api apo aphan lapu-an kachelangselet ke kopi aronlo. Alangliphan bihek pen pu-an kepacharli kachepaduk non kesar kekri apor o tekangbup ke ningduk meme pusi Tuponi Hazarika pen ningduk chepaklangpo. Lapen asopo tame pajangri nanglo, non pensi mekri meklang pen Lina Hazarika pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun.